Kas dimulai amang nami marhitehon godang marhitehon panggilan nami pita nami marhite uning-uning anon alanima di bagasan pertikanon di kita namar dongat tubuh asa takasma di bagasan pertikanon asa saha nauli saha manadenggan di hita saluhurna baik damang ma godang liati asa liat dihami parhorason panggawian hadumaun hasangapon pitau nami manupak amata dalam masuk-masuk amata nomor 2 di bata baik damang ma godang liati Malga tema amang parbeci pargol namalo di bagasan tikyon ananu kata kasami mangaliut amar domat tubuh hatanda tutu emantong amar dokon binuat tanah liat mambai pingga pasu nung kata kasami bona hasutan aritan mangaliat takas mantong amat tadi watama masuk-masuk di pita namar domat tubuh masuk di bagasan tikyon takas mahita namar domat tubuh soal hatanda tutu dan amar dokon
aniam matop pagabi tu dalam mata doan arita matong gabi namar doan tubuh alamun mata kasita maski pauluan amang pargoci pargol namalon di bagasat tukon asa sahak nauli sahak nadenggan tu anak nami do parmen nami asa tekas may bagasat partikanon hami hati na tutura na dokot depak na marmeme anak depak donang marmeme boru asa dos do anak dohok boru di bagasat tikon asa meme parhora sepanggabian parsaudaro di anak do di parmen nami baik damang ma godang parmeme